אונז ווייסן אז דער רבונו של עולם האט געשיקט א נשמה אויף די וועלט, יעדע נשמה וואס קומט אויף די וועלט האט א תכלית וואס מען דארף דורכגיין צו נענטער ווערן צו די רבונו של עולם, צו קענען אנקומען צו עולם הבא, און דאס גייט דורך נסיונות, יעדער מענטש וואס קומט אויף די וועלט גייט דורך אריבערגענג ענינים וואס הייבן די נשמה, זאכן וואס ברענגען אונז נענטער צו די רבונו של עולם. איינע פון די נסיונות וואס איז דא איז ווען דער רבונו של עולם נעמט א פאר פאלק און ער בענטשט זיי מיט א לעכטיגע הייליגע נשמה, אבער די גוף ארבעט נישט אזוי אויפן בעסטן אופן, אין אלע אופנים וואס איז דא, וואס ווערט אנגערופן ספעציעלע קינדער. און ווען עלטערן ווערן געשאנקען מיט אזא מתנה פון די רבונו של עולם מיט אזא פיקדון, איז זייער אסאך מאל איז דא א צומישעניש פון זייער אסאך חלקים פון דעם נסיון, און אסאך מאל קען עס אראפשלעפן, און ספעציעל ווייל די נסיון איז א נסיון וואס איז אנגייענדיג, ס'איז דאך נישט אויף איין מינוט, ס'איז א זאך וואס איז א לעבנס דורכגאנג, יארן אויף יארן אויף יארן, און זייער אסאך מאל איז די שאק און די שוועריגקייט וואס ס'כאפט פאר עלטערן בשעת ס'קומט אזא בשורה אין די שפעטערדיגע חדשים, כאפט זייער זייער שווער. איז די אלף בית דארף מען אלע געדענקען אז די לעכטיגע תורה וואס דער רבונו של עולם האט אונז געגעבן, וואס דוד המלך זאגט אז ס'איז משיבת נפש, אז ס'געבט צוריק די נפש, ס'איז מאירת עיניים, ס'מאכט לעכטיג פאר א מענטשן, נישט נאר אז ס'מאכט באקוועם א מענטשן אז ער זאל נישט צעפאלן ווערן, נאר ס'מאכט נאך לעכטיגער ווי פארדעם, ס'הייבט א מענטשן, ס'ברענגט א מענטשן צו אזעלכע ווארעמע געפילן פון נאנטקייט צו די רבונו של עולם, און ס'מאכט לעכטיג די גאנצע מצב, איז אזוי ווי ס'איז דא אין יעדע נסיון, איז דאס דא אוודאי אין דעם נסיון אויך. נאר אסאך מאל וויבאלד אז די נסיון האט אסאך חלקים צו זיך, קען מען צומישט ווערן, און מ'קען צוטומלט ווערן, וואס דארף איך טראכטן, וואס דארף איך גלייבן, און ס'איז א גרויסע תועלת אז די מענטש זאל זיך צאמנעמען און אביסעלע מאכן סדר אין קאפ בסייעתא דשמיא צו די חלקים פון דעם נסיון. יעדע חלק פון דעם נסיון איז א אנדערע חלק אין תורה, און ווען מען לערנט עס אפילו נאר אביסל פון דעם, ווערט לעכטיג דארטן. דוד המלך זאגט אין תהלים, ה' אלקי יגיה חשקי, אז ער בעט זיך ביי די רבונו של עולם כי אתה תאיר נרי, דער אייבערשטער זאל אנצינדן זיין לעכטעלע, און דער רבונו של עולם זאל לעכטיג מאכן די טונקעלע פלאץ וואס איז דא ביי אים. יעדער מענטש האט א אנדערע פלאץ אין הארץ וואס איז דארטן טונקל, און מען דארף עס לעכטיג מאכן. די זעלבע זאך ביי נסיונות, נסיונות האבן אזוי ווי אפאר חלקים צו זיך, און יעדע חלק פון דעם נסיון דארף מען באזונדער לעכטיג מאכן. דאס מיינט אז ס'איז דא א וועג ווי אזוי די מחשבה טראכט, ס'איז דא א וועג ווי אזוי ער נעמט אן זיין מצב, און דאס ברענגט אים צומישעניש און ווייטאג, זייער אסאך אזעלכע סארטן הרגשים. אבער ווען דו לייגסט אריין דארטן די ריכטיגע מחשבה אינסטעד פון די פריערדיגע מחשבה וואס איז געווען נישט ריכטיג, איז אנשטאט אז ס'זאל אראפשלעפן דעם מענטשן שלעפט עס אים ארויף. לימוד התורה, און נאך מער לימוד התורה לשמה, איז ווען א מענטש מאכט סדר און ער זאגט איך טראכט אזעלכע מחשבות און איך מיין אז דאס איז די סיבה וואס איך ווער אזוי אראפגעשלעפט, גיי איך יעצט לערנען וואס זאגט די תורה וועגן דעם, און דאס גייט מיר הייבן. דעמאלטס לייגט ער אריין לעכטיגקייט אנשטאט חושך. איז אין א נסיון וואס איז אנגאואינג ווי אזוי ווי מען רופט עס, ס'הייסט עס איז אזא א לאנגע צייט, און ס'איז א נסיון וואס האט אסאך טיפע הרגשים צו זיך, דארף מען עס פשוט צונעמען און צוזאמען לערנען דעם הייליגן סוגיא. און מיר גייען צוביסלעך בסייעתא דשמיא. נישט יעדער איינער איז אין די זעלבע מצב, אוו קאורס, ס'איז דא מענטשן וואס מצד תכונת נפשם האבן זיי נישט די זעלבע נסיון ווי אנדערע, אבער ספעציעל אין דעם נסיון איז א ריזיגע חילוק א מענטש וואס איז שוין לאנג אין דעם און א מענטש וואס איז די נסיון איז ברענד ניו, ס'איז יעצט געשען, די בלבול איז אזויפיל גרעסער, די שאק און אזויפיל חלקים פון דעם, אבער מ'וועט פרובירן גיין מיט א סדר פון אנהייבן און אזוי גיין ווייטער. אז מען רעדט וועגן א פארפאלק וואס האט יעצט באקומען א ידיעה אזא, און ס'איז שאקינג אז יא באמת ס'איז אזוי, אסאך מאל די מח וויל עס נאך פייטן, אפשר די דאקטער געמאכט א טעות, אפשר ס'איז נישט אמת, הלוואי איז עס נאר א חלום און אזוי ווייטער, די ערשטע חלק פון דעם פאר מען גייט צו דעם המשך איז א שאק, א מענטש איז נישט געווען גרייט אויף דעם, האט זיך נישט צוגעגרייט און נישט געטראכט אז ער גייט זיין דער שליח פון די רבונו של עולם פאר דעם און דעם תפקיד, דארף מען פארשטיין אז דער ענין אז ס'קומט אין א צורה פון א שאק, ער איז נישט געווען גרייט אויף דעם, ס'איז פון איין מאל אויף די צווייטע, די נקודה איז א עקסטערע נסיון, חוץ פון אלע זאכן ארום. און דער ענין איז נישט קיין נפקא מינה ווי גרויס די פראבלעם איז, דאס הייסט, לאמיר זאגן א מענטש גייט דורך א קליינע פראבלעם. רעלאטיוולי בכלל נישט א גרויסע פראבלעם, אבער אויב ס'קומט אזוי ווי א באמפ, ס'קומט פון איין סעקונדע צו די צווייטע, צורידערט עס די נפש פון א מענטשן, צוליב כמה סיבות, און מ'דארף מכיר זיין אין דעם. ערשטנס, וויבאלד אז די נפש אונזערע איז אלעמאל צוגעוואוינט צו זיך צוגרייטן צו זאכן סלאולי סלאולי, און אזוי נעמט מען אן ענינים. ווען איין זאך, ווען עני אינפארמעישאן וואס קומט, איז די מח האט נישט קיין כלים ווי אזוי צו עס מקבל זיין, די נפש איז נישט גרייט אויף דעם. און מען זעט עס א גאנצע צייט אפילו ביי א בשורה טובה, אז מען דארף, שרח בת אשר געדארפט שפילען מיט דעם פידל, ווייל מען קען נישט אין איין מינוט טשעינדזשן אזוי, מענטשן פילן אין איין סעקונדע מיין גאנצע לעבן האט זיך געטשעינדזשט, מען הערט אסאך מאל די מימרא, עס איז געווארן חושך אין איין סעקונד, די גאנצע לעבן האט זיך געטשעינדזשט, די שאק אליינס איז שווער צו עס קענען פארדייען. דאס היילט זיך אויס מיט די צייט, וויבאלד אז די שאק גייט אראפ, דארף מען וויסן דאס איז נאר א זאך וואס נעמט, צו ס'נעמט א וואך, צו ס'נעמט אפאר חדשים, ס'האט אזוי ווי סטעפס צו דעם ביז דעם ס'סעטלט די חלק פון די שאק, אבער א מענטש דארף מכיר זיין אין דעם אז דאס איז א סעפערעט נסיון, אז ער דארף יעצט קענען זיך בארואיגן אז ס'איז אנדערש ווי ער האט געטראכט, און עס איז באמת שאקינג, אבער ער דארף וויסן אז ס'גייט אוועקגיין די גרויסע פעין פון דעם שאק. אבער בדרך כלל ווען ס'קומט צו די סוגיא פון ספעשל נידס טשילדרען און איז דא נאך א חלק פארוואס די שאק איז אזוי שווער, מער ווי וואס מ'האט יעצט געזאגט סתם די נפש וועט זיך צוגעוואוינען, און די ענין איז זייער א טיפע צער, ס'איז מורא'דיג וויכטיג אז מ'זאל עס כאפן. די ספר העיקרים פון די ראשונים פון די גאר פריערדיגע פון אפאר הונדערט יאר צוריק ער איז מסביר אין זיין ספר, איך מיין אז ס'איז אין פרק ב' אות ט"ז, ער איז מסביר דארטן שמחה מיט עצבות ווי אזוי דאס ארבעט. שמחה איז ווען א מענטש וויל גאר שטארק האבן א ענין, און נאך מער און נאך מער, און אז דער רבונו של עולם העלפט אים און ער קומט צו צו די מינוט וואס ער קען זען זיין רצון זאל ער זיך נתקיים ווערן פאר אים, ער זאל עס באקומען, ער האט מצליח געווען ארויסצונעמען זיין רצון מן הכח אל הפועל, עס איז געשען וואס ער האט אזוי שטארק געוואלט, איז נישט דא קיין גבול פאר די פאר די שמחה, פששש, איז מורא'דיג מורא'דיג עקסייטעד. און ווייטער, דאס דארף נישט זיין דווקא אז דער מענטש האט זוכה געווען צו פופציג מיליאן דאלער, צו דער מענטש האט באקומען, ס'האט צו טון מיט ווי שטארק דער מענטש האט עפעס געוואלט. אויב דו האסט צוגעגרייט די נפש צו וועלן עפעס גאר שטארק, און ס'איז געשען, נאך אזוי שטארק ווארטן, האפן, אימעדזשינען, און ס'איז, און ברוך השם, מ'איז אנגעקומען צו יענעם טאג, ס'איז עקטשועל, ס'איז געשען, איז עס א מורא'דיגע שמחה. די זעלבע זאך, עצבות, דעפרעשאן, און יעדע סארט אופן פון ארויסגעבן דעם ענין פון זיין אזוי צובראכן און צוקלאפט, האט די עיקר צו טון נישט מיט די סיטועשאן בכלל. נאר ס'האט צו טון מיט דעם נפש וואס האט זיך צוגעגרייט, געוואלט עפעס, געפייט פאר עפעס, גאר שטארק, און געארבעט, ס'איז געווען א יגיעה מיט אריינגעלייגט ענערדזשי, מיט צייט, מיט מחשבה, מיט רצון אויף עפעס, און דען ס'האט נישט מצליח געווען. נא. דאס שלעפט אראפ א מענטש זייער זייער שטארק. און מ'קען עס זען אין די וועלט אין אלע סארטן זאכן ווי אזוי ס'ארבעט אויף אזא סארט אופן. מ'בויט אויף א א. מען האפט אויף עפעס, זייער זייער א שטארקע דיזייער, מען בויט אויף מער און מער און מער די רצון אז ס'זאל זיין, און ס'איז געווען נישט אזוי, ס'איז א גרויסע גרויסע ווייטאג. ווען מען ווארט צו האבן א קינד, ווארט מען אויף א שמחה. יעצט, ס'ווענדט זיך ווען די דאקטער האט מודיע געווען, ווען מ'האט געהאט א חשש, ווען ס'איז מ'האט געזען אז ס'איז אזוי, אסאך מאל די שאק גרעסער, מ'האט גארנישט געוואוסט פארדעם. אבער ס'איז דא א ספעשל ענין וואס דאס דארף מען פארשטיין, און דערהערן אז דאס איז געשען מיט די מענטשן. די אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז הריון, פרעגנענסי, ס'גייט מיט א סדר פון ווארטן, ס'גייט מיט א סדר פון זיך צוגרייטן, ס'קאסט, ס'קאסט כוחות הנפש, ס'איז נישט נאר כוחות הנפש, און ס'איז אויך כוחות הגוף, אסאך כוחות הגוף, אבער חוץ פון דעם אלעם איז עס חדשים און חדשים פון זיך צוגרייטן צו עפעס. אזוי האט דער רבונו של עולם אויסגעשטעלט די סדר. נישט קיין נפקא מינה צו עס איז געווען פינף חדשים שפעטער וואס דאקטוירים האבן אנגעהויבן זאגן צו עס איז שפעטער צו פריער צו פשט איז אז עס איז געווען א טאטעל שאק נאכדעם וואס דעמאלטס איז עס אסאך אסאך שווערער אבער אין עני קעיס איז דא געווען א צוגרייטן אויף א שמחה עס איז געווען אז מען האט געווארט און מען האט געהאפט און מען האט אימעדזשינט נאכדעם אז ס'ווערט אויסגעשטעלט אז איין מינוט, אינסטעד איז דא די געפיל, איך זאג נאכאמאל, די געפיל איז נהפך לאבל מחולנו, אינסטעד אז ס'זאל זיין א שמחה, אינסטעד אז ס'זאל זיין ברוך השם קיין עין הרע די משפחה, ס'איז געשען עפעס פארקערט. אזוי די פילינג, מען רעדט יעצט וועגן פילינגס, ס'איז געשען די אפעזיט, איי דאנט בעליוו איט, ס'איז נישט געזונט, ס'הייבט זיך אן א פרשה, יעצט גייט די משפחה ווערן א פראבלעמעטיק משפחה, אזעלכע מיני מחשבות מיט דמיונות, ס'לויפט הרגשים פון די אפעזיט, מען דארף פארשטיין חוץ פון די פחד פון דעם, און חוץ פון די דאגה, וואס דאס איז סעפערעט חלקים, איז דא א מורא'דיגע לעט דאון, די לעט דאון איז זייער טיף, ס'איז אמת'דיג טיף, וויבאלד אז א מענטש איז אין א שטארקע שאק אז ס'איז פארקערט ווי זיין נפש האט זיך צוגעגרייט, און ס'איז זייער שווער זיך זיך צו צאמנעמען. אויך כלפי דעם חלק פון דעם נסיון, איז מ'קען דאך זען במציאות אז די אייבערשטער העלפט ס'גייט אדורך. מצד אחד איז עס זייער א טיפע חלק פון דעם נסיון, אבער מצד שני איז בו ברגע וואס דער מענטש איט סעטעלס אז אזוי האט דער רבונו של עולם געפירט, און דער מענטש, ס'נעמט צייט, עכט ס'נעמט באמת צייט, אבער נאכדעם, די טיפע געפילן גייען נישט באגלייטן דעם מענטש. קען זיין ס'גייט זיין אנדערע טשעלענדזשעס בהמשך, אבער נישט די טשעלענדזש איז א טשעלענדזש וואס האט צוטון מיט די ערשטע, די ערשטע תקופה, און ס'האלט אין איין ווערן ווייניגער און ווייניגער דעם, די ספעציפישע צער, אבער מ'דארף מכיר זיין אין דעם. יעצט לאמיר גיין אביסעלע ווייטער, דאס איז געווען בקשר צו די שאק, סיי די חלק אז די נפש איז שווער צו גיין פון מצב A צו מצב B אזוי שנעל, און סיי די חלק פון די רצון וואס האט זיך אויפגעבויט וואס האט געדארפט ברענגען צו שמחה און אינסטעד האט עס געברענגט בלבול מיט דיסעפוינטמענט, דאס איז די צווייטע חלק פון א נסיון, און א מענטש דארף עס פשוט מקבל זיין און פארשטיין אז דאס איז א זאך וואס גייט דורכגיין מיט די צייט. נאכדעם קומט די גרויסע סוגיא פון גילט, וואס דאס איז אויך אין די ביגינינג סטעידזשעס, שפעטער באגלייט עס נישט אזוי, אבער ס'קומט צוזאמען מיט די שאק, אלעמאל גייט עס, גילט איז זייער צוגעבינדן צו ווען א זאך איז זייער שאקינג, ס'ווערט אויפגעוועקט, אבער אלעמאל געשענט עס, אלעמאל געשענט עס, און יעדע מאל מיט א אנדערע נוסח, אבער עס איז א חלק פון די נעטשרעל מהלך ווי אזוי די נפש און די מח פון די מענטש ארבעט, אפילו להבדיל ביי גוים, אבער ביי אידן וועט עס אלעמאל האבן, די גילט וועט האבן א אידישע נאמען, ס'איז נישט סתם, ס'וועט זיין עבירות, ס'וועט זיין ווייל כ'האב געטון די די עוולה מיט יענע עוולה, כל מיני אזעלכע סארטן מחשבות, און לאמיר נישט פארגעסן, מען זיצט און מען רעדט זיך צאם אזוי, איט סאונדס לייק אזוי זייער מסודר, ס'איז דא די חלק מיט די חלק, אבער ווען אלעס איז אין די סעים טיים, איז עס אזוי די שאק מיט די גילט ס'איז אויסגעמישט, סאו איינער שלעפט די צווייטע אויף אראפ, ס'איז אזוי ווי שווערע שטיינער וואס די נפש איז אין די טאפ און צוזאמען, נאך א שטיין שלעפט אראפ, נאך א שטיין שלעפט אראפ, אבער ווען מען צונעמט יעדעם חלק, דארף מען זען צו אונז האבן נישט קיין ריזיגע מיסטעיק. די חלק פון גילט איז א איד טראכט, איך האב געטון דעם עוולה, אפשר האב איך געטון די אנדערע עוולה, אפשר איך האב געטשעפעט א מענטשן, כל מיני זאכן וואס פליעט אלץ ארויף, א מענטש וואס זעט יסורים באים עליו יפשפש במעשיו. לאמיר אביסעלע צונעמען, פירסט אוו אלל, מען דארף געדענקען, ווער זאגט אז דאס איז יסורים? ס'איז אמת אז ס'איז דער מענטש האט עס נישט געבעטן און דער מענטש וואלט מתפלל געווען די אייבערשטער זאל אים עס נישט געבן, אבער פירסט אוו אלל מען דארף זאכן לייגן זאכן אין פראפארשען, דער רבונו של עולם האט געגעבן אזא סארט מתנה, ס'איז דא א תפקיד פאר אזעלכע סארטן נשמות, ספעשל תפקיד פאר אזעלכע סארט נשמות, דער אייבערשטער האט אויסגעקליבן א פארפאלק אז זיי זאלן מטפל זיין אין דעם נשמה. פאר די מענטש מאכט א החלטה און לעיבלט עס אז דאס איז די גרעסטע צרה און דאס איז די זאך, ס'קען זייער זיין אז אפאר יאר דאון די ליין גייסטו בכלל נישט אנרופן די זאך עז יור ביגעסט נסיון אין לייף, בכלל נישט. יעצט איז די מענטש צורידערט, אבער נעם עס אין חשבון, מענטשן, נישט איינער און נישט צוויי, און מענטשן פון די קהילה ווייסן ווי אמת דאס איז, ווייסן ווי שטארק טיף דאס אמת דאס איז, רעדן שפעטער און זיי זאגן, ווען איך וואלט נאר געקענט זאגן פאר מענטשן אז דאס איז פון די שענסטע מתנות וואס איך האב אין מיין לעבן, און איך מיין עס פשוט גשמיות'דיג. מענטשן, איך וועל איבערזאגן פירסט הענד, ווי מענטשן וואס זיי זאגן איך בין יעצט אויף די עלטער, און די אנדערע קינדער האבן חתונה געהאט, און די קינד לעבט מיט אונז, ס'איז קאמפאני, און ער באדינט, און דער'ס סאטש לאוו ביטווין די טשיילד און די עלטערן, איך וועל זאגן די אמת, איך לעב זיך אפ, ס'איז א מתנה מן השמים, אבער אין די ביגינינג איז א מענטש זייער צורידערט, אבער ערשט נעם אין חשבון, ווען די ווען א מענטש ער לעיבלט עס אז דאס איז די גרעסטע יסורים, ווארט א מינוט, אפשר זאל מען ווארטן פאר מען לעיבלט עס אזוי אויף די שטערקסטע אופן, איז אויב אזוי וואס ביסטו אזוי פיל מיט גילט? דו האסט נאכנישט געזען וואס איז דא אין דעם פעקעדזש. איך פארשטיי דיין ווייטאג, אבער אז דו לויפסט שוין צו גילט, כאילו אז דו זעסט. דו האסט נאכנישט געזען וואס די אייבערשטער האט דיר געגעבן, דאס איז א'. ס'איז דא א מורא'דיגע אור החיים הקדוש פרשת שמות. משה רבינו ווייסן אונז האט זיך געמוטשעט מיט די כח הדיבור, ער האט געווען כבד פה כבד לשון אנכי, דער רבונו של עולם רעדט צו משה רבינו, ער זאגט אים גיי רעד מיט אידישע קינדער, און משה רבינו זאגט איך קען נישט, און די ענטפער וואס די אייבערשטער האט אים געגעבן, דער פסוק זאגט אז די אייבערשטער האט אים געזאגט מי שם פה לאדם, וואס רעדסטו אזוי? ווער האט געמאכט, ווער האט געגעבן פאר א מענטש בכלל א מויל, און ווער מאכט אים שטום אז ער זאל נישט קענען רעדן? און די זעלבע זאך לגבי קענען זען, או עור, איך האב עס געטון, איך זאג דיר, איך וועל זיין מיט דיר, גיי און רעד צו אידישע קינדער, און זאג זיי איך גיי זיי ארויסנעמען פון מצרים. דער אור החיים הקדוש דארטן רעדט וועגן א מורא'דיגע יסוד, דער אור החיים הקדוש זאגט אזוי, אז דער אייבערשטער האט אים געוואלט זאגן אזוי, פארוואס זאגסטו בכלל אז דו האסט א פעלער? ווער האט דיך געזאגט אז דו האסט א פראבלעם? דו מאכסט א מיסטעיק ווי אזוי דו קוקסט אן די מעשה. און דער אור החיים הקדוש זאגט אזוי, אזוי ווי ביי א מענטש איז האבן א קלארע מויל, א קלארע חוש הדיבור, איז דאס איז זיין שליחות אויף די וועלט, ביי דיר איז דאס וואס איך האב דיר באשאפן און דיר געמאכט זיין אין א אופן אז זאלסט נישט קענען רעדן קלאר, דאס איז דיין שלימות. אזוי ביסטו א הונדערט פראצענטיגע מענטש. דער אור החיים הקדוש עלאבערעיט נישט צו זאגן וואס וואס די סיבה פארוואס דאס איז די שלימות פון משה רבינו, אבער אין דרשות הר"ן פון די ראשונים און אין נאך פון די ראשונים זענען זיי מסביר בהרחבה אז דער רבונו של עולם האט נישט געוואלט אז דער מנהיג פון כלל ישראל זאל זיין קאריזמעטיק, ער רעדט און ער קען איבערנעמען א עולם, ווייל דעמאלטס וועלן מענטשן זאגן אז די סיבה פארוואס מען גייט אים נאך איז צוליב זיין כח פון הנהגה און זיין ביוטיפול וועי פון רעדן און פערסועידן, פון קענען משכנע זיין מענטשן. דער אייבערשטער האט געזוכט א מענטש וואס די דברי תורה וואס גייט דורך זיין מויל זאל מוזן ווערן נתקבל ביי די מענטשן נאר ווייל ס'איז אמת, ער רעדט אפילו נישט קלאר, האט דער אייבערשטער דווקא געוואלט אזוי, ווייל איך איך קען דיך נישט האבן אנדערש, איך דארף דיך האבן אויף אזא מין אופן, אנדערש קענסטו נישט טון דיין תפקיד, דו קענסט נישט זיין משה רבינו ווען דו האסט א גארדזשעס וועג פון רעדן. ס'איז אנבעליוועבל, אונז ווייסן עס אז די נשמה וואס קומט אראפ אויף די וועלט, דאס איז די שלימות, אזוי גייט די נשמה צוגיין, איז די ערשטע זאך פאר מען מאכט אזא שרעקעדיגע נאמען, און נאכאמאל, ס'איז אן אוועקמאכן חס ושלום די אלע צער וואס איז דא אינוואלווד, אבער נאר די הבנה פאר איין מינוט, ס'איז דא דא א שליחות, ס'איז דא דא א תפקיד, דאס איז די שלימות פון דעם נשמה, ס'איז געמוזט זיין פונקטליך אין אזא סארט גוף, מיט אזא סארט קאפ, מיט אזא סארט נפש, מיט פונקטליך אלעס ווי ס'האט דער רבונו של עולם האט עס באשאפן. ס'איז באוואוסט די מעשה. אנדערע דערציילן עס אויף אנדערע צדיקים אבער עס איז מער מקובל אויף די תלמיד פון ר' פנחס קאריצער, ר' רפאל פון בערשיד, אזוי האט ער געהייסן, ער איז געווען א געוואלדיגע איש אמת, דער ר' רפאל האט שטארק געהאט א חשק אז מען זאל אים ברענגען א בגד פון ארץ ישראל, ער האט געוואלט קענען האבן א טלית קטן ציצית פון ארץ ישראל'דיגע וואל, און ער האט געמאכט גרויסע טירחה מיט יגיעה אמאליגע צייטן חדשים מיט געלט וואס ער האט אלץ געצאלט ס'זאל קענען אנקומען צו אים, ס'איז אנגעקומען צו אים האט זיך אזוי געפרייט א שהחיינו אז ער גייט קענען האבן ציצית פון ארץ ישראל, ער האט עס געגעבן צו די שניידער צו מאכן די לאך אריינצולייגן די קאפ, אמאליגע צייטן ס'קומט א בגד און יעצט דארף מען מאכן דעם לאך אריינצולייגן דעם קאפ, ס'קומט נישט ציצית גרייטע, ס'קומט נאר א שטיקל א בגד אזא, וואס איז געשען איז אז דער שניידער האט עס געהאט געפאלדעט, ס'איז געווען געפאלדעט נאך איינמאל, און ווען ער האט געמאכט די לאך האט ער עס געעפנט און געזען אז ער האט גערואינט די בגד אינגאנצן, ס'איז געווארן צוויי ריזיגע לעכער, און מען האט גארנישט געקענט טון מיט דעם, ס'גייט נישט קענען אפילו זיין קיין ציצית יעצט נאך די גאנצע יגיעה. ער איז געקומען צום רבי'ן, ער איז געקומען צו רבי רפאל, רבי רפאל האט געשמייכלט צו אים, און ער האט אים געזאגט, דו קוקסט עס אן כאילו דו האסט גערואינט די בגד דא, האט ער געזאגט אזוי, ס'איז דא געדארפט זיין צוויי לעכער, איין לאך אריינצולייגן די קאפ, די אנדערע אז איך זאל נישט ווערן אין כעס, דאס איז די שלימות, פונקט אזוי האט עס געדארפט זיין. סאו דאס איז די אלף בית ווען ס'קומט צו די סוגיות פון גילט, פירסט אוו אלל זיי מגדיר די סיטועשאן ריכטיג, נאכדעם וועלן מיר רעדן. דא איז דא סאמטינג עלס, סאמטינג דיפרענט, מיט א אנדערע שליחות, מיט א אנדערע תפקיד, און דער רבונו של עולם האט אונז געשאנקען, ס'איז דא די חלק השק האט מען פריער גערעדט, מיט נאך אסאך אנדערע חלקים, אבער די גילט, כאילו אז די אייבערשטער האט דיך יעצט אנגעפאטשט, די אייבערשטער האט דיך יעצט גענומען און דיך אנגעפראסקעט די ביינער ווייל דו ביסט אזוי שלעכט, ס'איז בכלל נישט ריכטיג, האסט נישט ריכטיג מגדיר געווען די זאך, ס'איז א מיסטעיק, און די גרעסטע ראיה איז, רעד מיט מענטשן וואס זענען שפעטער אין די ליין, טויזענטער מענטשן וואס האבן עס מקבל געווען און זיי לעבן מיט דעם, זיי פילן נישט אז די אייבערשטער האט זיי געגעבן א פאטש, ס'איז א טשעלענדזש, ס'איז דא אסאך חלקים אין די טשעלענדזש, אבער נישט אז די אייבערשטער האט דיך יעצט אנגעפאטשט, דאס איז א'. און חוץ פון דעם, אפילו ווען ס'איז שוין יא דא א חשבון פון יסורים, מוז א מענטש וויסן און געדענקען, אין חזל שטייט אין הלכה ווערט גע'פסק'נט אין הלכות ברכות, אז א מענטש. אויב ס'איז געקומען עפעס אויף אים וואס איז א רע, א זאך וואס ער קוקט עס אן אויף שלעכטס מיט אלעס, ערשט זאך דארפסטו דאנקען. און די ערשטע זאך, ס'איז אזוי ווי א ברכה, נו, אה, מ'קען נישט אויסרעדן, ערשט זאל מען דאנקען די רבונו של עולם. די איידיע וואס ליגט אונטער דעם איז, אז די אייבערשטער ברענגט נישט קיין דבר רע מלמעלה, די אייבערשטער האט יעצט געטון א ענין טוב, מ'זעט עס נאכנישט אינגאנצן גוט, אזוי מיט א קלארע מיט א קלארע בליק, אפילו ווען ס'איז דא נאך חלקים צו דעם וואס די רבונו של עולם וויל אפשר רעדן צו די מענטשן, אים עפעס אויסלערנען, מ'זאל גיין אויף יענע מהלך, ווען א מענטש איז אין שאק, ווען ער איז אין בלבול, ווען ער איז צובראכן, האט ער זיכער נישט די כלים צו קענען פארשטיין וואס דער רבונו של עולם וויל פון אים, און אפלערנען די אלע גילט וואס איז דא אין די ערשטע תקופה ווען א מענטש איז מבולבל און ער איז אין שאק, איז בכלל נישט פון די העלטי סארט גילט וואס איז דא. ס'איז דא זייער זייער אסאך אנהעלטי גילטי פילינגס וואס זענען דא ביי מענטשן וואס מען פילט זיך שלעכט, וואס דאס סתם שלעפט אראפ א מענטש און עס האט נישט קיין שום תועלת. די די רבונו של עולם האט געמאכט די כח אז א מענטש זאל קענען פילן אז עפעס טויג נישט, פונקט אזוי ווי די חוש פון ריח, אזוי ווי שמעקן, דער אייבערשטער מאכט א נס, אזוי ווי עפעס ברענט, קען מען שמעקן פון דערווייטנס און קענען גיין עס אויסלעשן, אדער ביי מאכלים ביי עסן, אויב ס'איז קאלע צו וואס, סאו אה, מען קען עס שמעקן. סאו גילטי פילינגס בדרך כלל איז דא, לאמיר זאגן דו טשעפעסט א מענטש, סאו האט דער אייבערשטער געוואלט זאלסט זאלסט עס באמערקן, ווייל ס'קען אמאל זיין דו גייסט דורך דו כאפסט נישט בכלל, סאו ס'איז אזוי ווי א שמעק, סאו א מענטש האט יסורים אדער זאכן, כאפ א שמעק, אבער ס'מיינט נישט אז דער מענטש זאל יעצט אריינלייגן די נאז אין דעם אינגאנצן, ס'איז א מיסטעיק, ס'איז נישט פראפארשענעל, אלעמאל רעד איך, אפילו ווען א מענטש דארף מאכן א גאנצע חשבון הנפש בכלל, זיכער איז אזוי ווען א מענטש איז יעצט, ספעציעל אויב ס'איז יעצט געבוירן א קינד ווען מ'האלט אין דעם ערשטע שלב, צו רעדן אריכות וועגן די ערשטע סטעידזש אין דעם, דעמאלטס איז די גוף איז שוואך און די נפש איז שוואך, ס'איז פולי עצת היצר, אין עני וועי, אפילו לאמיר זאגן ס'איז דא חשבונות מיט אלעס, איז דאס הונדרעט פראצענט עצת היצר צו טראכטען וועגן דעם, און זיך ערגערן וועגן דעם, און ליגן אין דעם, דאס דארף מען אינגאנצן מסיח דעת זיין פון דעם, די אנלי ענין וואס א מענטש דארף טון איז, ער דארף מצד אחד זיך נישט קריגען מיט זיך און לאזן פלאץ פאר די געפילן, א מענטש האט א ווייטאג, א מענטש איז דיסעפוינטעד, מען דארף לאזן פלאץ פאר דעם, און מצד שני דארף מען זיך דערמאנען אז דער רבונו של עולם איז יעצט גוט מיט מיר. און לאמיר די ערשטע זאך אים דאנקען, דער אייבערשטער האט יעצט מייטיב געווען מיט מיר, עניטינג וואס האט צו טון מיט חשבונות מיט גילטי פילינגס איז לגמרי אויף 100 פראצענט דארף מען עס ארויסווארפן, ווייל ס'איז 100 פראצענט עצת היצר אויף זיכער אין די גאנצע תקופה ווען א מענטש איז מבולבל, נאר שפעטערדיגע ווען א מענטש איז בשמחה אין א גוטע זמן דעמאלטס קען א מענטש בכל אופן טראכטן אפשר קען מען דאס פאררעכטן יענץ פאררעכטן, דאס איז וויכטיג אויף אלעמאל און ספעשל וויכטיג אויף די ערשטע תקופה. אביסל ווייטער גיין, מ'האט גערעדט וועגן די שאק און מ'רעדט וועגן די גילט, יעצט לאמיר גיין אביסל וועגן די בושה. ס'דא אין אונז לעבן אין א סאסייעטי, ספעציעל די היימישע עולם, וואס ס'איז דא אזוי ווי א אנגענומענע מהלך ווי אזוי זאכן דארפן אויסזען, ווי אזוי פון אינדרויסן דארף מען זיך אהערשטעלן, דאס איז ס'איז אזוי אויסגעשטעלט געווארן, מען לעבט צוזאמען, אמאל געווען ווייניגער אזוי, היינט איז מער צוזאמגעקוועטשט און יעדער איינער ווייסט וואס טוט זיך ביי יענעם, און ס'איז דא אזוי ווי א נעטשרעל פילינג ביי די מענטשן זיך צו אהערצושטעלן און זיין אזוי ווי מ'וואלט געזאגט מ'קומט צו א שמחה, אלע קינדער אנגעטון אזוי ווי ס'דארף, מעטשינג, די סארט מושג אין קאפ, כ'רעד נישט נאר וועגן די דוגמא, בכלל. אמאל אמאל נישט געווען אזוי בעצם, כ'מיין פארוואס קען נישט א מענטש אנטון א פערדע סארט קאפעליטש, סתם איין טאג ער האט געטראפן די סארט היט, טוט ער אן די סארט היט, ניין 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 ס'ארבעט נישט אזוי, ס'איז דא פונקטליך וועלכע סארט היט מ'דארף גיין, און ביי אפאר פלעצער איז עס נאך פון וועלכע קאמפאני בדווקא, אין יענעם היט אויך, אזוי די סאסייעטי שטעלט זיך אהער, און א חלק פון די פילינג איז אז דא א פעיר פרעשור, אז ס'זאל קלאפן פון אינדרויסן, זאכן איז שיין, ברוך השם, און ווען דער רבונו של עולם שטעלט צו א זאך וואס מענטשן האלטן מיט, איז אזוי ווי א מענטש פילט אסאך מאל אז ער האט אויפגעהאנגען א סיין אויף זיין טיר, אונז זענען א דורכפאל. דאס איז דא פילינגס אסאך מאל פון א מאמע, אסאך מאל פון א משפחה, וואס הייסט, איך גיי אין גאס מיט דעם, מענטשן גייען וויסן איך בין א דורכפאל. איז ס'איז באמת א שוועריגקייט, בושה איז א טיפע צער, בושה רירט אן זייער זייער טיף, עד כדי כך אז זייער אסאך מענטשן אויב די בושה איז זייער טיף, איך רעד בכלל, לאו דווקא אין דעם נסיון, אויב די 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 עמבערעסמענט איז אזוי טיף, איז די געפיל פון מענטשן, און ס'האט א מקור אין חזל אויך, איז מענטשן וואלטן געוואלט אוועקגיין פון די וועלט, דעטס וואט דעי פיל. זיי פילן זיי וואלטן געוואלט אוועקגיין פון די וועלט. דו קענסט אמאל זען מענטשן וואס זיי זיי ממש א פעניק אטעק פון דעם, אויב מענטשן גייען וויסן, אויב מענטשן גייען מיך זען אין די מצב, אסאך מאל דאס פון די משפחה אליינס, שוועגערינס, א מאמע, די פרעשור, די פרעשור וואס איז דא פון דעם. מען דארף מכיר זיין אז בושה איז טיף. די ערשטע זאך ס'איז אמת, ס'רירט אן א מענטשן אין די טיפסטע חלקים, ס'איז דא א סיבה פארוואס חזל זאגן המבלבל את חברו ברבים איז אזוי ווי ער האט אים געהארגעט שופך דמים, ס'איז עפעס וואס איז זייער, ס'איז נישט סימפל. די וועג ווי אזוי א מענטש ארבעט, און איך זאג נאכאמאל נישט יעדער איינער איז אין די זעלבע מצב, די סאסייעטי אליינס ווענדט זיך ווער איז די סביבה ווער איז די משפחה ווי אזוי מ'קוקט אן, אויך די ס'איז דא נעיטשער און נורטשער ס'איז דא אויך, ס'איז זייער אסאך תלוי אין דעם, אבער אויב א מענטש באמערקט, און מען זאל באמערקן, אז מען ווערט איבערגענומען פון די חלק הבושה פון דעם, איז ערשטע זאך דארף א מענטש וויסן אז בושה איז מכפר. ס'הייסט פאר צו ארבעטן אויף דעם, ווייל בושה איז פון די גרעסטע זאכן וואס זענען מורא'דיג מורא'דיג מכפר עוונות, סאו אויב דו עקספיריענסד דאס נאך פאר דו גייסט ארבעטן אויף דעם זאלסטו נאר וויסן, ס'איז ס'רייניגט אויס זייער זייער שטארק א מענטשן, ס'איז דא סוף די ספר בית אהרן אין די ליקוטים ברענגט ער פון די ספר קול בוכים, קול בוכים איז א ספר פון א צדיק וואס האט געהייסן רבי אברהם גאלאנטי א תלמיד פון די רמק, און ער האט א ספר אויף מגילת איכה, קול בוכים איז א ספר אויף מגילת איכה, און דארטן ער שטעלט פאר דארטן אז די בעסטע מהלך ווי אזוי א מענטש קען רייניגן גרויסע עוונות איז מיט בזיונות מיט בושה, זאגט ער דארטן אזוי, שטעל זיך פאר, אזוי רעדט ער אויס, שטעל זיך פאר דער רבונו של עולם קומט צו א מענטש און מען פרעגט אים, דו ווילסט אז מען זאל דיך צונעמען דיין גאנצע געלט? גייט דער מענטש ענטפערן, אזוי שרייבט ער דארטן, גייט דער מענטש ענטפערן, חס ושלום, ניין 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 ניין, דו ווילסט אז מען זאל צונעמען דיין הויז, גייט צונעמען, גייט ענטפערן חס ושלום, זאגט ער דארטן ווייטער, ווילסט חס ושלום די קינדער זאלן שטארבן פאר די צייט, ניין ניין חס ושלום. זאגט אים דער חכם, איז איך פארשטיי נישט, איז וויאזוי ווילסטו, איך מיין מען דארף דאך אויסרייניגן די עוונות, פירט ער דארטן אויס, זאלסטו וויסן אז א מענטש גייט דורך בזיונות, קענסטו בלייבן מיט דיין געלט און מיט דיין הויז און מיט דיינע קינדערלעך און מיט די געזונט און מיט אלעס, און די פשעים ועוונות ווערן אויסגעמעקט, ס'איז כדאי צו וויסן אזא ידיעה, אין בית אהרן דאס אין דף קנ"ט, אויף די צווייטע זייט עמוד ב' דארטן ברענגט ער די שטיקעלע, ער ברענגט די גאנצע קוואוט פון די ספר קול בוכים. א מענטש זאל מכיר, ס'איז א טיפע, ס'איז זייער א טיפע צער, און ס'איז מכפר, א מענטש קען זאגן אזוי ווי שטייט פון בני יששכר מיט נאך, אז א מענטש ווען ער גייט דורך א צער זאל ער זאגן ראה עניי ועמלי וסלח כל חטאתי, זע מיין צער און רייב אראפ, זאל עס גיין אויף יענעם חשבון, כ'האב בושה, זאל עס גיין אויף יענעם חשבון. אבער מען זאל וויסן ווייטער אז ס'איז נישט קיין מצוה אז א מענטש זאל בלייבן סטאק אין דעם גרויסע בושה, און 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 נאך און בלייבן אזוי, ווייל ס'איז א אפערטוניטי, ס'איז באמת א מורא'דיגע אפערטוניטי פאר א מענטש, אז א מענטש זאל אויסארבעטן די סוגיא פון דעם בושה. ס'הייסט אזוי, פון וואס האט א מענטש בושה? פון וואס שעמט זיך א מענטש? שעמט זיך א מענטש איז ווען ער פילט אז ווען מענטשן זעען מיך אין דעם מצב, קוקן זיי אראפ אויף מיך זייער שטארק. סאו ס'נעמט אוועק מיין גאנצע אימעדזש ווער איך בין. ביז יעצט בין איך געווען, איך האב געפילט אגב וואס מענטשן האלטן פון מיר, איך הייס א סוקסעספול מענטש. יעצט יעצט פשט איז כ'האב נישט מצליח געווען, איך בין א דורכפאל. איז ס'קען זיין אז מענטשן האבן אים געטראפן אין א אומבאטעמטע מצב, ס'קען זיין אז א מענטש מוטשעט זיך מיט די חינוך פון איינע פון זיינע קינדער און מענטשן ווייסן, מענטשן האלטן מיט, אין זייער אסאך אופנים איז ער האט בזיונות. יעצט אויב א מענטש טשעינדזשט די די וועג ווי אזוי ער טראכט, איז די בזיונות מיט די מיט די כבוד הייבט זיך אן טשעינדזשן. דאס הייסט אז ס'איז דא זאכן וואס ער נעמט נישט בזיונות פון דעם. כ'געדענק אלס אינגערמאן כ'האב אנגעהויבן זאגן אזא קליינע שיעור פאר אפאר אידן אין בית מדרש, א דף יומי שיעור ביינאכט, און מ'האט זיך געמוטשעט דארטן, ס'איז געקומען צוויי מענטשן, געקומען פיר מענטשן, און ס'האט מיך מורא'דיג געארט אז מענטשן זעען אז ס'איז נישט מצליח דא דעם שיעור דא, ס'איז ס'איז דא צו ווייניג מענטשן דא. איז איינמאל כ'האב געדארפט ארויספארן, און כ'האב גענומען א במקום איינער זאל מיך איבערנעמען, ער זאל זאגן די דף יומי שיעור. ווען איך בין צוריק געקומען, האט ער מיך געזאגט אז זאלסט וויסן, איך בין א במקום, עס איז געקומען אזוי ווייניג מענטשן, איין נאכט האב איך, איז קיינער נישט געקומען. קיינער, נאובאדי שאוד אפ. האב איך געזאגט די שיעור ווייל איך האב מחליט געווען איך מוז נישט מבטל זיין א שיעור, ס'איז דא א שיעור דא יעדע נאכט, סאו איך האב זיך אוועק געזעצט דארטן, איך האב אפגעזאגט די גאנצע שיעור דארטן, ווייל ס'איז דא א קביעות דא אין די בית מדרש אין דעם פלאץ אין דעם זמן, איך האב אפגעזאגט די גאנצע שיעור. איך האב זיך אזוי געלערנט פון דעם. ס'הייסט אזוי. ביי יונגע מענטשן אין די קאפ, איז פשט אזוי, אויב נאובאדי שאוס אפ זייער גוט, גייט מען אהיים און מאכט א שווייג פון דעם, ס'איז נישטא קיין בושה דא, די פראבלעם איז אויב איין מענטש קומט יא, דעמאלטס דארפסטו נעבעך זיצן אויסגעשפילט מיט איין מענטש. דער מענטש האט מיך אויסגעלערנט, איך קען עס נישט פארגעסן, אז ער האט אנגעקוקט די זאך פונקט פארקערט, וועלכע בושה, וואס? ס'איז קיינער נישט געקומען, דאס איז דאך דא א שיעור דא, וואט אר יו עמבערעסד, וואס איז דא געשעהן דא? א מענטש איז זייער אסאך מאל די אין די ביגינינג סטעידזש, א מענטש דארף זיך בויען אין זיין לעבן, אבער ער קוקט וואס איז די אימעדזש, מענטשן קוקן מיך אן אלס א דורכפאל, איך האב מצליח געווען, מענטשן האבן מיך געכאפט אז איך בין קליין, ווען א מענטש גייט דורך א מצב, ס'איז דא אין אלע ענינים, אבער לאמיר נעמען אלס אן עקזעמפל, ווען א מענטש מוטשעט זיך מיט חינוך פון א קינד און ס'איז, די עולם האלט מיט אז ס'איז נישט פשוט דארטן בכלל, דארטן איז עס שווערער, ווייל דארטן פילט א מענטש סאך שטערקער, איך האב נישט מצליח געווען, איך וואלט געדארפט קענען מחנך זיין, און דארטן כשלעצמו איז נישט אזוי פשוט די ענין, דארטן דארף מען אסאך ארבעטן אז עס איז נישט פונקטליך אזוי, און אסאך אסאך ארום דעם, אבער לאמיר אין די סוגיא וואס אונז רעדן, ס'איז דאך אזויפיל נאר, ס'איז דאך אזא נארישקייט, וואס וואס הייסט דו האסט נישט מצליח געווען, וואס? איז ווייטער, אויב די מענטש האט נישט אויסגעארבעט די חלק הגילט, שפירט ער אז די אייבערשטער האט מיך געפאטשט און יעדער איינער זעט. אפשר אפשר קוקט ער עס אן אויף דעם וועג. אדער אסאך מאל קען זיין בושה נישט דווקא פון די מציאות נאר וואס די קינד טוט. די קינד פירט זיך אויף ווילד און די קינד פירט זיך אויף נאריש און ס'איז אין פאבליק, ער מאכט מיך בושות ברבים. ווען דער מענטש אבער וועט זיין אין דעם סטאק מצב אז ער קען נישט גיין אין בית מדרש ווייל ער האט בושה און ער שעמט זיך און ער הייבט אן מאכן כל מיני טשעינדזשעס, אה, דו גייסט נישט ריכטיג. ס'איז א אפערטוניטי פון די רבונו של עולם, עס טוט וויי, ס'איז א מורא'דיגע אפערטוניטי אז דער מענטש זאל טשעינדזשן אין זיין קאפ וועלכע זאכן געבט אים זיין מעמד, וועלכע זאכן פילט ער חשיבות, און וועלכע די פארקערטע. ווען א מענטש פארשטייט, דער רבונו של עולם האט מיך אויסגעקליבן צו טון דעם שליחות, דער אייבערשטער טראסטעד מי. דער סקולענער רבי זכרונו לברכה וואס איז לעצטנס אוועק אפאר יאר צוריק, האט אמאל געזאגט פאר עלטערן וואס האבן זיך געמוטשעט מיט א קינד וואס איז אראפגעגאנגען פון וועג, און האט זיי געזאגט, דער רבונו של עולם דארף אזעלכע עלטערן וואס קענען ליב האבן דעם קינד אין דעם מצב. און ער האט געזאגט פאר די עלטערן, דער אייבערשטער האט נישט געגעבן דיינע עלטערן אזא קינד, ווייסטו וואס, ווייל ער האט געפילט אז זיי גייען עס נישט קענען טון ריכטיג. דער רבונו של עולם האט אויסגעקליבן א פאר פאלק אז זיי זאלן קענען טון דעם שליחות. וואו איז די חלק הבושה? דער אייבערשטער האט געהאלטן אז זיי זענען עלידזשיבל, מיט מיט דעת און מיט בחכמה בתבונה מיט סבלנות צו נעמען קעיר פון דעם נשמה, די נשמה דארף גיין אויף דעם וועלט און האבן א גאנצע מהלך דא א דזשורני, און אויסגעקליבן בושה, ס'איז א שאק, ס'איז אנדערש, מ'דארף זיך צוגעוואוינען צו דעם מציאות, אבער אוועקלויפן פון דעם, זיך באהאלטן, ניין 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 חס ושלום. ס'איז א געוואלדיגע מיסטעיק, זיך באהאלטן ארום דעם איז נאר ווייל די מענטש האט געלעבט מיט א מיסטעיק, דו האסט א אפערטוניטי צו זיך געזונט מאכן, אפילו אויב ס'איז פעינפול, אבער א מענטש דארף געדענקען, די חלק הפעין, דאס איז די חלק וואס איז מורא'דיג מכפר, מורא'דיג מכפר, אבער תוך כדי ווערט די מענטש א אנדערע סארט מענטש, מען נעמט א מעמד אנדערש, אנשטאט פון טראכטן א גאנצע צייט וויאזוי מען קוקט אויף מיר, און לעבן א שקר'דיגע לעבן, וואס דער שקר'דיגע לעבן איז אזוי ליידיג פון אינעווייניג, און מענטשן וואס גייען נישט דורך קיין נסיונות, גייען דורך אזוי יארן אויף יארן, א מענטש כאפט זיך, ס'איז א אפערטוניטי, און ברגע וואס א מענטש לייגט עס אריין אין די ריכטיגע פערספעקטיוו, איז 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 עס פונקט פארקערט, מען דארף עס זאגן אפאר מאל, מען דארף עס ברעכן אפאר מאל, מען דארף עס אזוי ווי ס'איז דא אסאך מאל מענטשן וואס זענען דורכגעגאנגען א טראומא, ווייל זיי האבן מורא צו גיין אין יענעם פלאץ, ווייל דארטן איז געשען עפעס מיט א דאג, דארטן איז געווען עפעס מיט א כ'ווייס מיט א גוי, זיי דארפן דורכגיין אפאר מאל צו ברעכן יענע טראומא זאלן נאכאמאל צוריקגיין, איז דער מענטש, ס'איז נישט לייכט, מען דארף עס קענען דורכברעכן, אבער עס דארף ווערן נעטשרול, און די גרעסטע ראיה איז, טויזענטער טויזענטער מענטשן וואס זיי לעבן מיט אזא שמייכל מיט דעם קינד, און זיי גייען אין בית מדרש, אין די סירקאמסטענסעס יעדער איינער ווי און וואס איז אין די פעמילי, אבער א מענטש האט רעכט אזוי ווי ס'איז די חלק הבושה איז א גרויסע פארט, אבער דאס דארף מען קענען פארשטיין די טו פארטס, די חלק אז ס'איז מכפר און ס'מאכט די מענטש גאר גאר איידל, און תוך כדי איט איז איט איז טעראפי פאר די מענטשן צו צו בויען אז אויב יעצט בין איך געווען אנגעבינדן אין די שוועגערינס, און אויב יעצט בין אויב ביז יעצט בין איך געווען די די פריאריטיס אין לעבן זענען געווען אויף א אנדערע סארט אופן, און איך בין געווען די נארישע מענטש וואס האט זיך אזוי אהערגעשטעלט ביי די שמחה און געוויזן פאר יעדעם איינעם ווי מוצלח איך בין, איטס גוד פאר מי, ס'איז זייער זייער גוט פאר מיר. איך זאל נישט זיין אזא, אזוי ווערט א מענטש נאנטער צו רבונו של עולם, א מענטש ווערט אזוי בענווה, כ'האב אמאל געהערט פון א מענטש, וואס איז געווען א גביר אדיר,. געלט ממש מיליאנס ענד מיליאנס, ער זאגט די סעקאנד וואס ער האט וואס מ'האט אים געקומען דערציילן אויף א בן משפחה זיינע וואס איז נישט געזונט און ער האט געוואלט אויסגעבן די גאנצע געלט און די דאקטוירים האבן אים אנגעקוקט זיי האבן געזאגט דו מאכסט זיך נאריש דו וועלכע געווער דארף דיין געלט דו קענסט נישט העלפן די מצב מיט די געלט און ביז יעצט ער האט געלעבט א עכטע קינדערישע לעבן באמת shallow, אז וואס הייסט איך האב געלט, עניטינג וואס איך דארף, משרתים מיט שמשים, מיט יענע יו נאו יעדע זאך איז געגאנגען אויף אזא סארט אופן, יו נאו ס'איז געווען, עס איז געקומען א שלב אין לעבן, ער האט געזען גארנישט גייט דיך נישט העלפן, ס'האט דער גביר האט מיר דערציילט, ער האט מיר געזאגט אז ס'האט אים געשטעלט אין פלאץ, און נאכדעם איז ער געווארן א שטיקל מענטש, סאו דער בושה האט א מורא'דיגע אפערטוניטי צו נעמען א מענטשן און ער מוז ווערן א אמת'ע מענטש. און ס'איז בעסער, ס'איז בא'טעמ'טער, ס'איז די אלע פעיר פרעשורס, מאכט זיך נישט צו טון, ס'איז אזויפיל בעסער נאכדעם. דאס איז כלפי די חלק הבושה. יעצט לאמיר גיין אביסעלע ווייטער. נאכדעם קומען אונז צו די סטעפ פון א מענטש איז אביסל ברוגז. לפעמים, ס'ווענדט זיך נאכאמאל, יעדע איינער האט די נסיונות אויף א אנדערע אופן, אבער מען דארף וויסן אזוי. וואס הייסט ברוגז? א מענטש האט געהאט א רצון. איך האב געוואלט האבן אזא און אזא קינד, און דער רבונו של עולם דידנט פאלאו ארדערס, איך ווייס נישט וואס איז געשען, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א אנדערע, א אנדערע מין, און די גרעסטע פעין וואס איז דא ביי א מענטש, איז ווען זיין רצון מיט דער רבונו של עולם'ס רצון קומען זיך נישט אויס, דעמאלטס איז א מענטש אין די גרעסטע פעין, א מענטש דארף עס וויסן, פארוואס בין איך אזוי צושוידערט, ווייל איך האב נישט געוואלט דאס. נא, כ'האב געוואלט נישט די נסיון, אקעי איך פארשטיי א מענטש דארף דורכגיין נסיונות אבער כ'האב נישט געוואלט דאס האבן. א מענטש דארף מכיר זיין און פארשטיין וואטס גאואינג אן. ווען די רצון מיט די אייבערשטער'ס רצון איז קאנטראדיקט ווייל דער רבונו של עולם האט יא געוואלט, והא ראיה אז די אייבערשטער האט אזוי געטון. וואס איז משנה פארוואס? די אייבערשטער האט געדארפט יעצט דאס דאס אז עס זאל געשען. די פעין איז פון די זאכן וואס ס'ברענגט פאר א מענטשן א מורא'דיגע שלימות, א מורא'דיגע פענאמענעל שלימות. וואס דארף דער מענטש טון? דער מענטש דארף מבטל זיין רצונו פאר די רצון פון דער רבונו של עולם, בטל רצונך מפני רצונו. א מענטש קען עס איבערזאגן טויזענטער מאל, איך האב נישט געוואלט, און דער אייבערשטער האט יא געוואלט. און דו ווייסט וואס איך גיי טון? איך גיי זיך צושטעלן צו דער רבונו של עולם'ס רצון. דער אייבערשטער וויל יא, און דער אייבערשטער וויל, וויל איך אויך. און אויב מען פילט נאכנישט, אקעי, צוביסלעך, נאכאמאל איבערזאגן, נאכאמאל איבערזאגן. יעצט די וועג ווי אזוי מען זאל טאקע וועלן איז אסאך מיט התבוננות, די אייבערשטער טוט טוב, איך גיי נאך זען די טוב, און ס'ברענגט מיר צו א בעסערע פלאץ, און ס'ברענגט די וועלט צו א בעסערע פלאץ, און ס'דא דא א מורא'דיגע תכלית וואס טוט זיך דא, אבער די ערשטע זאך זאלסט מכיר זיין אז אויב דו ביסט יעצט אין א געוואלדיגע פעין, איז דא דא א, ס'דא דא פריקשאן צווישן דיין רצון מיט די אייבערשטער'ס רצון. און מען דארף דאס וויסן ווייל אסאך אסאך מאל גייט עס אריין אין תפילה, אז אסאך מאל א מענטש דאווענט אבער עס איז א וועג ווי אזוי עס עקספרעסן זיין פעין, אייבערשטער דאונט דו דיס טו מי, אהין מיט אהער, יור פייטינג, עז לאנג וואס די מענטש איז פייטינג איז א מענטש גייט זיין אין א מורא'דיגע צער, ווייל ס'איז דארפסטו מבטל זיין די רצון צו רבונו של עולם'ס רצון, נאכדעם קען א מענטש דאווענען אז די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין שפע, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל זיין ברכה, איך זאל קענען אנערקענען די טוב, אבער ווען די מענטש איז נאך אין די פייטינג מאוד, דאס איז די מערסטע פעין וואס א מענטש האט, און ער דארף עס אויסרעדן נאכאמאל און נאכאמאל פון אלע זייטן ער זאל ער זאל מכיר זיין וואס טוט זיך דא. ס'איז בקיצור, ווייל די סוגיא קען קען מען אסאך מרחיב זיין, ווייל א מענטש דארף האבן בטחון אז דער רבונו של עולם ווייסט בעסער וואס איז גוט פאר אים, און ווייסט בעסער וואס איז גוט פאר די קינד, און ווייסט בעסער וואס איז גוט פאר די וועלט, דאס איז בעסער פאר די קינד, ס'איז בעסער פאר דיר, ס'איז בעסער, דו דארפסט עס פארשטיין, דו דארפסט עס טראסטן, און א מענטש דארף פארשטיין, אקעי, זאל איך האבן אביסל בושה, אבער ברוך השם איך קען זיין א שליח פון די רבונו של עולם צו טון עפעס וואס איז בעסער ווי מיינע רצונות. זייער אסאך מאל מענטשן האבן א איידיע, דאס ווילן זיי טון אין לעבן, דאס ווילן זיי טון אין לעבן, אבער ווען ער איז געווען א יונגל און ער האט געטראכט אז ווען ער גייט זיין גרויס גייט ער זיין א הצלה מעמבער, דזשאסט פאר, אדער א פייער, איך ווייס וואס דארט, א פייער פייטער מיט א פאליסמען, ער איז געווען א יונגל האט ער דאס איז געווען זיין גאנצע זאך, ווען א מענטש איז דרייסיג יאר צו צו דאס איז ער אויך א יונגעלע. עס הייסט אזוי, יעצט האט ער געטראכט זייער זייער שטארק אז ער וויל דאס, דער אייבערשטער האט בוחר געווען פאר אים עפעס אנדערש. ס'נעמט צייט ביז דער מענטש זאל מסכים זיין, אבער לאמיר וויסן וואס צו חזר'ן, אונז חזר'ן אז דער רבונו של עולם האט פארשטאנען אז דאס איז די בעסטע, און אויב אזוי וויל איך אויך, אויב דער אייבערשטער וויל דאס. און די אייבערשטער פארשטייט די גאנצע עתיד און די גאנצע עתיד, איז אויב אזוי וויל איך עס, ס'איז ביי זיי באוויסט אז פשוט כדאי צו וויסן די מראה מקום אינעווייניג, אז רבינו בחיי אין פרשת כי תצא ביי די פסוק ועשית מעקה לגגך, זאגט רבינו בחיי טייטשט די גמרא, עס שטייט אין די גמרא אז יעדע איינע פון די נבראים אלע באשעפענישן זענען באשאפן געווארן לרצונם לצביונם זיי האבן געוואלט, עס איז א גמרא ראש השנה י"א אז יעדע נברא די צומח די דומם די לשון פון רש"י מיט די גמרא דארטן איז אז די אייבערשטער האט זיי געפרעגט דו ווילסט און זיי האבן געזאגט יא. איז דארטן זאגט רבינו בחיי אז אויך יעדע מענטש מיט זיינע אדורכגענג האט די אייבערשטער אים געוויזן און דער מענטש האט געוואלט, ווייל דעמאלטס האט דער מענטש געזען פארוואס ס'איז אזוי, יעצט איז ער אין חושך, ס'איז אזוי ווי דאס שטימט נישט מיט זיין גאנצע פלאן וואס ער האט געפלאנט דא צו טון, אבער ס'איז באמת גוט, און ווען א מענטש פארשטייט אז מעיבי אויף די מינוט איז מיך נישט בא'טעמ'ט אבער איך בין דער וואס האט פארשטאנען אמאל און געזען אז ס'איז גוט, אה, סאו ער קען עס גרינגער זיך דערמאנען און געדענקען, איך דארף אנקומען צו ותר רצוני פאר די רבונו של עולם, ס'איז דא אפס און דאונס, ס'איז דא בעסערע טעג, שווערערע טעג, אבער ווי וויל איך אנקומען? איך וויל אנקומען איך זאל מבטל זיין מיין רצון צו די רבונו של עולם'ס רצון, ווען א מענטש קומט אן צו דעם, קומט ער אן צו זיין תכלית, ווייל דאס איז די תכלית התורה ומצוות, אויב די קינד האט געקענט ברענגען ביי דיר אז דו זאלסט אויף איין מינוט מבטל זיין דיין רצון פאר די רבונו של עולם'ס רצון, האט די קינד ארויסגעברענגט א שלימות ביי דיר, בעסער ווי מצוות מיט תורה מיט אלע זאכן, ווייל די אלע זאכן האבן א תכלית צו ברענגען די מענטשן זיך צו מבטל זיין צו די רבונו של עולם. אסאך מאל די תורה מיט די מצוות האבן נישט מצליח געווען אויף די מענטש צו טון די דזשאב, פשוט ווייסט איך געהאט א גוטע קעפעלע, עס איז אלעס געגאנגען, דא א מענטש איז באמת אין א מצב וואס ער דארף בייגן די קאפ, מען דארף דאס פארשטיין, דאס איז א ריזיגע ריזיגע תכלית. יא, מיר גייען אביסעלע ווייטער אין די סדר פון די נסיונות, ס'גייט ווייטער, אסאך מאל איז דא קאמפליקעישאנס אין רפואה, מען דארף גיין לויפן אין שפיטאל און צוריק קומען, און די זאך איז האט זיך נאכאמאל, מען דארף נאכאמאל גיין צום דאקטער מיט סייד עפעקטס מיט רפואות, און עס לויפט אסאך דורך די מחשבות ביי מענטשן אין קאפ, לייק פאר וואט? וואס איז די תכלית דא? א מענטש איז צוגעוואוינט אז מ'איז מגדל א קינד, און ס'איז טאקע דא צער גידול בנים, און ס'איז טאקע דא נעכט וואס מ'איז אויף, און ס'איז טאקע דא וואס מ'לויפט צום דאקטער, אבער דער אייבערשטער וועט העלפן, מ'וועט אים קענען אונטערפירן אונטער די חופה, דער אייבערשטער וועט העלפן, מ'וועט אים קענען זען אסאך נחת פון אים, אבער דא, א מענטש, ס'קומט דער טאג וואס ס'פאלט אים אזוי אין קאפ, לייק, דער גייט נישט אנקומען אין ערגעץ. איך זעה נישט אז די קינד זאל קענען חתונה האבן, איך זעה נישט אז די קינד גייט מיך ברענגען עפעס מורא'דיגע נחת, סאו וואס איז די תכלית פון לויפן צום שפיטאל און לויפן צום דאקטער און זיין די סורדזשערי מיט די אנדערע סורדזשערי מיט סתם אין די שטוב זיי קערן איבער און אלע מיני זאכן וואס זיי טוען, וואס איז די תכלית דא? און דאס איז א אנגאואינג נסיון וואס איז יעדע טאג און טאג איין טאג אויס, נאכט איין נאכט אויס. איז דא אסאך תכליתים וואס אונז האבן נישט קיין השגה און אונז ווייסן אז די נשמה געדארפט דא קומען און זעהט אויס אויף דעם אופן. אבער איינע פון די קלארע אפענע תכליתים וואס זענען דא, איז דא איינע פון די זאכן וואס ווערט דא אפגעשפילט בשעת מעשה. די עצם זאך אז עלטערן געבן זיך אפ מיט דעם קינד שלא על מנת לקבל פרס. ביי די זאך האט א ריזיגע תכלית צו ברענגען משיח, צו משלים זיין די מענטש צו ווערן א ערליכע איד, אויף נצחיות אויף אלע ענינים. דאס הייסט אזוי, אונז ווייסן אז ווען א מענטש איז מגדל א קינד, און דער רבונו של עולם העלפט אז עס איז א געזונטע קינד, ס'איז זייער שווער נישט צו האבן נגיעות, ס'איז כמעט נישט שייך. דער מענטש האפט אז ער באקומט א פידבעק אויף צוריק, דער קינד וואקסט אויף און ברוך השם קיין עין הרע ער האט נחת פון דעם קינד, און דער קינד איז מקיים תורה ומצוות, אלע סארטן מיני זאכן, אבער ער האט עפעס אויף צוריק פון דעם. ווען א מענטש איז מגדל א קינד וואס איז העלפלעס, און מען טוט אים אן און מען וואשט אים אפ און מען געבט אים צו עסן און חוזר חלילה נאך און נאך און נאך און נאך, דער תכלית האט אין זיך אזא מין תכלית, וויבאלד אז אונז ווייסן אז דער רבונו של עולם'ס רחמנות איז אזא סארט רחמנות, דער רבונו של עולם'ס חסד איז אזא סארט חסד, ווייל דער רבונו של עולם געבט זיך אפ מיט אונז און אונז טוען נאכאמאל עבירות און נאכאמאל געמאכט מיסטעיקס, און דער אייבערשטער געבט זיך אפ מיט אונז, און דער אייבערשטער'ס רחמנות איז ללא גבול, דער אייבערשטער'ס חסדים איז אן גארנישט, ללא גבול, דער אייבערשטער וויל מיטיב זיין, דער אייבערשטער וויל אז די מידה זאל אראפקומען דא אויף דעם וועלט. און דאס איז אויך איינע פון די גרעסטע יסודות אין גאנץ תורה און מצוות, מה הוא חנון אף אתה חנון, חנון מיינט אז די אייבערשטער געבט אפילו פאר מענטשן וואס זענען נישט כדאי, די אייבערשטער איז עקספעקטס פון די מענטש אז ער זאל זיך אפגעבן מיט יענער, הגם אז ער באקומט גארנישט אין ריטורן, דאס איז וואס די אייבערשטער עקספעקט, יעצט איז זייער שווער אלעמאל אז א מענטש זאל זיין, און אויב א מענטש האט שוין יא אמאל געטון א חסד של אמת, איז עס איינמאל א האלב יאר, ער האט געגעבן עפעס סתם לשם מצוה, אבער ווען א מענטש האט אין שטוב. 24 שעה, אבער אנגעפאקטע 24 שעה פון זיך אפגעבן און נאכאמאל זיך אפגעבן, ער גייט, ער זעהט נישט פון דעם קיין נחת, אבער דאס איז זיין תכלית. די מידה פון נתינה, די מידה פון מיטיב זיין, וואס עס טוט זיך אפ פון די עלטערן, ברענגען חסדים אויף די וועלט, פאר די מענטש אליינס, פאר כלל ישראל, פאר די שכינה, ווייל ס'קומט יעצט פאר עבודת השם אויף די העכסטע פארנעם, ווייל די מידות פון די רבונו של עולם קומט אראפ אויף די וועלט, און די מענטש האט זיך צוגעשטעלט, דאס הייסט דביקות, אין איינע פון די אופנים, דאס הייסט די מענטש איז דבוק אין די רבונו של עולם, אונז האבן נישט קיין השגה, די חזל זאגן אונז אז ווען מען גייט ארויף גיין אויבן אין הימל לאחר 120, מען זעט עליונים למטה ותחתונים למעלה, דאס הייסט אז מען זעט אז זאכן וואס אונז האבן געמיינט פארנעמט א גרויסע פלאץ, נו, נישט אזוי, זאכן וואס זענען קליינע קליינע זאכן וואס אונז געמיינט אז ס'איז קליין, מען זעט דארטן, איטס א האול דיפרענט באל געים, דאס איז ביי די מענטש אליינס, דאס איז נישט, דאס איז נישט פשט איז יענער, די קליינע זאכן מיט די גרויסע זאכן פון די מענטש, די מענטש כאפט נישט אז דאס, די סארט עבודת השם איז אין די גרעסטע אופנים, ס'איז ממש בדומה צו די עבודה פון א צדיק וואס ער איז א מרכבה לשכינה, עס הייסט אזוי, ער איז דא צו געבן פלאץ די שכינה זאל קענען זיין אויף אים, ווייל די שכינה וויל זיין אויף דעם וועלט האבן ווי צו זיין די מידת החסד, דיס פערסאן געבט זיך אפ מסירות נפש און מידת החסד. אין די צייט ס'איז געווען צוויי אידן אין ירושלים, איינער איז ממש לעצטנס אוועק, אבער די אנדערע איז אוועק פאר איבער פערציג יאר צוריק, ר' שמעון קאלפוס און ר' משה אהרן שענבערגער, ר' משה אהרן שענבערגער איז ממש לעצטנס אוועק, זיי זענען געווען גבאי צדקה יארן צוריק אין ירושלים, זייער נאנטע ידידים, און דער ר' שמעון קאלפוס איז אוועק זייער פרי, געווען נישט געזונט, און איז אוועק ממש צו יונג, און זיי האבן געמאכט א תקיעת כף, זיי האבן געמאכט מיט ר' משה אהרן שענבערגער אז אויב פון הימל וועט מען אים לאזן, אויב ער קען אים געבן א גריס וואס איז געווארן מיט אים אויבן, איז דער ר' שמעון קאלפוס ווען ער איז געווען נישט געזונט האט ער געטרייט אלע מיני וועגן צו מקיים זיין מצוות און זיך מוסר נפש זיין, איז איינמאל געווען אין שפיטאל וואס איז געווען צידה נאכט און מען האט אים נישט געלאזט בשום אופן נישט ארויסגיין ווייל ער איז געווען א מסוכן, און ער האט זיך ארויסגעדרייט און אריינגעכאפט א כזית מצה יענע נאכט. און חוץ פון דעם זענען געווען א גבאי צדקה. איז נאך זיין פטירה, ר' משה אהרן שענבערגער האט זוכה געווען אז ער איז אים געקומען נאך האט ער געזאגט אזוי, איך קען דיך נישט אוודאי זאגן וואס טוט זיך, איך קען זאגן צוויי זאכן, וויפיל דו מיינסט אז ס'איז דא עליונים למטה תחתונים למעלה, איז זייער סקערי, אבער איך וויל דיך זאגן איין זאך, מיין מצב וואס איך האב זיך מוסר נפש געווען, ס'וועט נישט פארנעמען גאר א גרויסע פלאץ אויבן אין הימל. איין חסד וואס מען טוט. איף יו וואוד נאו וואס הייסט געטון א חסד מיט א אידן, די ווי וואס ס'פארנעמט אויבן אין הימל א פלאץ, האסט נישט קיין השגה. האסט נישט קיין השגה. און וואס דאס מיינט ווען א מענטש טוט עס אנגאואינג, קאנטיניועסלי, אינמיטן די נאכט, נאכאמאל און נאכאמאל, די אייבערשטער באשאפט אזעלכע סארט מצבים ווייל די אייבערשטער וויל ס'זאל זיין חסד אויף די וועלט, און די מענטש וואס טוט דאס איז מגלגלין זכות על ידי זכאי, ס'איז דא דא א תכלית? עס איז נישט דא דא קיין תכלית, ס'איז דא א אנבעליוועבל תכלית וואס איז דא דא, מ'דערציילט אז די הייליגער רבי אהרן טשערנאבעלער ער איז ארויסגעגאנגען אינמיטן טיש ווייל ער האט געהערט א קליינע בעיבי וויינען, ער איז געגאנגען שאקלען, שפעטער האט ער געזאגט א תורה וועגן דעם וואס איז געווען אויך אויף דעם ענין, אז דער רבונו של עולם פירט זיך אזוי ווי מען פירט זיך דא, ווען א מענטש איז מעורר די מידה פון רחמנות דא, איז דער אייבערשטער מעורר די מידת רחמנות פון אויבן. ס'איז דא א איד. ער לעבט שוין נישט, אבער דער איד האט געהאט, איך האב אים גוט געקענט, זיין אפגעשיידט, ער האט געהאט א נישט געזונטע קינד, און ער איז געגאנגען צו אמשינאווער רבי זאל זיין געזונט און שטארק, און ער האט געפרעגט וואס איז מיין עבודה? וואס איז מיין עבודה מיט דעם קינד? האט דער אמשינאווער רבי אים געזאגט, ס'זאל זיין פאר דעם קינד גוט, אויב פאר אים וועט זיין גוט, וועט פאר דיר זיין גוט. אזעלכע לעכטיגע ווערטער. ס'איז אזוי קלאר, ס'איז מורא'דיג קלאר. מיטיב זיין מיט דעם נשמה, קאמפארטן דעם נשמה, די אהבה וואס מען גיבט, און די ליבשאפט, די גאנצע צוגאנג, מען איז מיטיב, ווייל דאס וויל דער רבונו של עולם, דאס וויל דער רבונו של עולם. ווען א מענטש איז מקיים זיין תפקיד, איז פאר די נותן איז אזוי גוט, ער פילט אזוי בשלימות מיט זיך, פארוואס? ווייל ער איז מקיים זיין תפקיד, און אזוי ווי ער געבט ליבשאפט פאר דעם קינד, פילט ער די ליבשאפט פון די רבונו של עולם, ער פילט ווי עווריטינג איז אין פלעיס אין דעם נפש, דאס איז דיין תפקיד, טריי נישט אנצוקומען אהין מיט א, דאס איז די תפקיד, מיטיב זיין מיט דעם נשמה, דער רבונו של עולם האט געוואלט אז דאס זאלסטו טון. דאס איז זייער א קלעריטי א מענטש זאל וויסן דאס איז דאס וויל דער רבונו של עולם, ס'איז דא נאך חשבונות וואס דער רבונו של עולם האט אבער דאס איז נישט נוגע יעצט פאר מיר, און א מענטש קען עס בוחן זיין אויב דו גייסט זיך פירן מיט דעם קינד ריכטיג וועסטו פילן ריכטיג, יעצט ווען א מענטש. ארבעט זיך אויס אינעווייניג, און ס'נעמט יארן, לפעמים, נישט אז ס'ווענדט זיך ווי גרויס די נסיון איז, א מענטש ארבעט זיך אויס נישט צו פייטן דעם מצב, איז נאר דעמאלטס קען ער באמת געבן all he got to the child, ווייל ווי לאנג ס'איז נאך דא אינעווייניג אין די נפש אזא מלחמה, איז זייער שווער ווייל מ'קריגט זיך מיט זיך אליינס, אבער איינמאל א מענטש קען געבן אהבה מיט נתינה מיט טוב אן קיין גבול, איז דעמאלטס קומט ער צו אז ער לעבט און די קינד לעבט און מ'זעט אז ס'איז דא א תכלית, מ'פילט אז ס'איז דא א תכלית. איז אביסעלע, ס'איז אוודאי דא אסאך אנדערע ענינים וואס זענען דא אין די סוגיא, אבער ס'איז אביסעלע מאכן סדר אין קאפ, זאל דער רבונו של עולם העלפן, דער רבונו של עולם זאל העלפן מ'זאל קענען ריכטיג אנקוקן די זאכן, אביסעלע מסכם זיין, אנהייב האט מען גערעדט פון די נס, אז ס'איז דא די נסיון האט אין זיך אסאך חלקים, און פאר דעם שלעפט עס אראפ, אבער ווען מ'לייגט די ריכטיגע חלק אין תורה ביי יעדע חלק, און מען ארבעט עס אויס, עס נעמט נישט אזוי שנעל, מען דארף עס אויסארבעטן, ווערט לעכטיג יעדע חלק, השם אלקי הגיע חשקי, איז די ערשטע חלק איז געווען אז מען דארף מכיר זיין די שאק, סיי די חלק אז די נפש איז אריבער פון איין מצב צו די צווייטע שנעל, סיי די חלק וואס מען האט אזוי געיערנט, דאס געווארט און געוואלט און עס איז געשען פונקט פארקערט, דאס ברענגט עצבות. דאס איז געווען די ערשטע, נאכדעם האט מען גערעדט וועגן די חלק הגילט, מען האט גערעדט אז גילטי איז נאר ווען דו ביסט זיכער אז ס'איז געשען דא א פאטש, ס'איז נישט געשען א פאטש. מען האט גערעדט אז ס'איז דא דער אור החיים הקדוש אז דאס איז די שלימות פון דעם קינד, ער גייט דא ברענגען גוטס אויף די וועלט. און די מעשה פון די צוויי לעכער, דאס איז די שלימות פון דעם קינד. נאכדעם איז דא די חלק אז אפילו לאמיר זאגן א מענטש וויל טראכטן וואס ער קען פארבעסערן, אבער ווען א מענטש איז בשאק און בלבול איז נישט שייך גארנישט צו דעם, מען טאר נישט דעמאלטס טראכטן, יעדע מאל ס'קומט גילטי פיל, גילטי מחשבות מיט זאכן, אינגאנצן מסלק זיין, ס'דארף זיין נאר אזוי ווי ריח אמאל, נישט אז מען זאל זיצן אין דעם. נאכדעם האט מען גערעדט וועגן די חלק הבושה, סיי ס'איז מכפר, און סיי אז א מענטש האט א אפערטוניטי צו טשעינדזשן די פריאריטיס אין מח, אז ער זאל נישט זיין אזוי סטאק מיט וואס מענטשן זאגן, און דעמאלס ס'הייבט א מענטשן אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע פארנעם. נאכדעם האט מען גערעדט וועגן די רצונות, א מענטש זאל מכיר זיין, אויב מיין רצון מיט די אייבערשטער'ס רצון קאנטראדיקט, גיי איך האבן פעין. מ'דארף ארבעטן אויף די בטל רצונו, אזוי האט דער רבונו של עולם געוואלט, דאס איז די בעסטע. נאכדעם האט מען גערעדט אז א מענטש פילט וואס איז די תכלית דא, איינע פון די מורא'דיגע תכליתים איז צו עוסק זיין אין נתינה, אן קיין שום זאך אין ריטורן, און ווען א מענטש טוט דאס ווערט זייער גוט, ער ווערט א אויסגעארבעטער מענטש, אבער בנוסף לזה האט ער א קלעריטי, האט א קלעריטי אז דאס איז וואס ער דארף טון מיט דעם קינד, ס'זאל אים זיין גוט, אז ס'זאל אים זיין גוט, עט פאר אונז זיין גוט, די אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל אונז זיין אלעמאל גוט.